Assalamu alaikum dear students. Today we are going to learn about birds. Birds हम परिंदों को बोलते हैं. Most birds can fly. ज़्यादातर birds जो होते हैं, परिंदे जो होते हैं, वो उड़ते हैं. They fly with the help of their wings. वो अपनी परों की वजह से उड़ते हैं. They have feathers. उनके जिस्म के ऊपर feathers होते हैं. They eat with the help of their beak. वो अपनी चोंच की मदद से खाते हैं. They do not have teeth. उनके दांत नहीं होते हैं. They also have two legs to run and walk around. उनके सिर्फ 2 टांगे होती हैं चलने फिरने के लिए. So here are some pictures of birds. Number first is parrot, hen, pigeon, crow, sparrow. ये कुछ birds की पिक्चर दी गई हुई है इधर. There are some birds that cannot fly. आदि birds जो होती हैं वो fly उड़ नहीं सकती है. For example, penguin. Penguin भी एक bird है but ये उड़ नहीं सकती है. Ostrich. Ostrich भी एक bird है लेकिन ये fly नहीं कर सकता. Some birds can swim. आदि जो ये birds होते हैं वो तैरते हैं. Swim means तैरना. For example, duck and swan. डक एंड स्वैम वो बर्ड्स है जो तैरती है बट ये उड़ नहीं सकती है. सो दिस वाज ऑल अबाउट बर्ड्स. अल्लाह हाफिज़.